وقال رحمه الله في موضع آخر من كتاب المذكور وقد قيل في قوله صلى الله عليه وسلم نية المؤمن خير من عمله إن المؤمن يخلد في الجنة وإن أطاع الله مدة حياته فقط لأن نيته أنه لو بقي أبد الآبد لاستمر على الإيمان فجوزي على ذلك بالخلود في الجنة كما أن الكافر يخلد في النار وإن لم يعص الله إلا مدة حياته فقط لأن نيته الكفر مع عاشه وعن الحسن البصري إنما يخلد أهل الجنة في الجنة وأهل النار في النار بالنيات. وأفاد سيدنا الإمام العارف بالله إدريس بن عمر الحبشي رضي الله عنه على قوله صلى الله عليه وسلم نية المؤمن خير من عمله أن النية إذا إنما النية من أعمال القلب وأعمال القلب أتم وأكمل من أعمال الجوارح وتكون هذا المخايرة عند اجتماع العمل والنية وأما مع حدود العمل عن النية فهو لا شيء وأنه بلا عمل وإن كان لها فضل فهو بالنية بالنسبة إلى من لم يكن له نية ولا عمل وأما العمل المقرون بالنية فله بالنية المفرد به فضلا أن تكون خيرا منه واجتهد بهذا الحديث عند فوات الأعمال بهذا الاعتبار في غير محله انتهى عن النهر والموجود. فائدة عن الإمام أحمد بن زين الحبشي نفعنا الله به قد كثر الكلام العلماء واختلافهم في تحقيق معرفة النية وما فيها ولم يعصي من كثرة ذلك إلا توسوس على أهل الأصول فحقيقة النية في نفسها خاطر يخطر في القلب وفيه أشرع وقت وليس بالنية في نفسها اعتيادا وإنما الاختيار العبد مقدمتها كالعلم بفضله المنهي انتهى إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Membahas pembahasan yang kemarin hadis daripada Nabi Muhammad SAW innamal a'malu binniyah wa innamal likulli imrin ma nawa, terus dilanjutkan innamal a'malu binniyah atau niatul mukmin khairun min amalihi. Niatnya seorang mukmin itu lebih afdal, lebih baik daripada pengamalannya seorang mukmin. Di sini Imam Suyuti rahimahullah taala menyebutkan di dalam kitab yang sama, akan tetapi di tempat yang lain, bahwasanya beliau menyebutkan sesungguhnya orang mukmin itu yakhludu fil jannah, bakal dikekalkan di surga, wa in atallahu mudda hayatihi faqat. Meskipun orang mukmin itu hanya beribadah semasa hidupnya dia. Jadi seorang mukmin bakal kekal di surga. Kenapa? Meskipun dia beribadah atau taat kepada Allah mudda hayatihi faqat, selama masa hidupnya dia. Kenapa? Li'anna niyatahu annahu law baqiya abadal abidi lastamarra 'alal iman. Nah, karena sesungguhnya seandainya dia dikekalkan di dunia, maka dia akan tetap dalam keadaan beriman dan insya Allah bakal dimasukkan ke surganya Allah dan fajuzia ala dzalika bi khuludil jannah. Maka daripada itu dia akan diganjar atau dibalas oleh Allah dengan dikekalkannya di dalam surga. Begitu juga kama annal kafirah yakhludu finnar wa illam ya'sillah illa mudda hayatihi faqad. Begitu juga orang kafir, orang yang tidak menyembah Allah, itu bakal dikekalkan di dalam neraka meskipun dia bermaksiatnya kepada Allah hanya di dalam hidupnya saja. Kenapa kok sedemikian? Li'anna niyatuhu al-kufru ma'asya, karena dia sudah memiliki niat dia bakal ingkar kepada Allah semasa hidupnya dia. Oleh daripada itu Imam Hasan al-Basri menyimpulkan innamal khulid ahlul jannah fil jannah wa ahlun nar fil nar binniyah. Maka daripada itu Imam Hasan al-Basri mengatakan sesungguhnya bakal dikekalkan orang yang ahli surga di surganya Allah, yaitu karena sebab dia niat untuk beribadah kepada Allah karena di masa hidupnya. Wa ahlun nar fil nar, dan juga orang yang penduduknya neraka itu bakal dikekalkan di dalam neraka karena sebab apa? Karena sebab niatnya dia. Kan dia sudah meninggal, dia tidak mungkin maksiat sama Allah, tapi karena dia memiliki niat
karena dia niatnya tetap kafir atau kufur kepada Allah, maka dia bakal dikekalkan di dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Imam Idrus bin Umar Al-Habsyi memberi faedah di dalam hadis tersebut, niatul mukmin khairun min amalihi, itu annan niyat minal amalil qalb, sesungguhnya niat ini termasuk daripada amalan hati. Terus wa amalul qalb atamu wa akmal anil amalil jawarih, adapun amalan hati ini lebih sempurna daripada amal ibadah perilaku atau amal jawarih, amal badan. Wa takunu hadza mukhayyaratan 'inda amal wa niyyah. Dan ini dikatakan lebih afdal itu tatkala istima', ketika berkumpul al-amal wa niyyah, ketika amal disertai dengan niat. Nah, jadi wa amma ma'a khuludil amal an niyyah fa huwa la syai'. Dan adapun orang yang hanya melakukan pengamalannya saja, beramal tapi tanpa disertai niat, maka fahuwa la syai', maka dia tidak akan mendapatkan sedikit pun pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Wa anna niyyah bila amal wa in kana laha fadlun. Dan orang yang berniat saja tanpa disertai dengan amal itu juga kurang afdal, meskipun di situ ada keutamaan tersendiri. Fahuwa bin nisbah illam yakun lahu niyatun wala amal, wa ammal amal al-makrun bin niyyah falahu qabli niyatil mufarradah bi fadlan an takuna khairan minhu. Wastahada bihadzal hadits inda fawatil amal bihadzal i'tibar fi ghairi mahallihi. Nah, kesimpulannya daripada kalam daripada Imam Idrus bin Umar Al-Habsyi ini, orang yang beramal terus disertai dengan niat itu jauh lebih mulia daripada orang yang beramal tapi tanpa disertai dengan niat. Contoh, misalnya lagi Jumatan di masjid, kadang orang sudah niat sodakoh dari rumahnya, benar-benar nyangu untuk dimasukkan ke kotak masjid. Nah, itu memang sudah niat untuk sodakoh plus mengamalkan nanti ketika di masjid sodakoh. Nah, itu lebih afdal daripada orang yang beramal tanpa disertai dengan niat. Antum sholat tapi tidak niat di dalam sholatnya, maka fala syai', maka tidak dapat apa-apa sholatnya, antum tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan adapun niatul mukmin khairun min amalihi, katanya beliau, ini orang niatnya mukmin itu lebih baik daripada pengamalannya, daripada tidak melakukan apa-apa sama sekali. Jadi orang yang punya azm, punya niat untuk sedekah lebih afdal daripada orang yang tidak punya niat sedekah plus tidak mengamalkan untuk sedekah. Katanya beliau seperti itu. Untuk mengambil yang paling utama, yaitu niat untuk beramal baik plus dilakukan amal baiknya itu, jangan cuma niat saja. Meskipun di situ ada keutamaan, katanya Imam Idrus bin Umar Al-Habsyi tersebut. Terus ada faedah lagi dari Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Qad kathural kalamul ulama wa ikhtilafuhum fi tahqiqin niyyah wa ma hiya. Benar-benar banyak daripada kalam-kalam ulama untuk definisi daripada niat dan apa itu niat. Walam yahsul min kathrati dzalika ila tuwasfisun ala ahli usul. Dan tidak ada hasilnya daripada itu kecuali membuat orang bingung bagi orang yang awam tersebut. Fa haqiqatun niyyah fi nafsiha khatiru yahturu fil qalbi asra'ul waqti. Adapun definisinya niat menurut beliau, khatirun yahturu fil qalbi fi waqtin. Adapun definisinya niat menurut beliau, definisinya niat yaitu suatu lintasan yang terlintas di dalam hati, yang di dalam waktu yang sangat lekas, di dalam waktu yang sangat singkat. Jadi kalau antum niat sholat usolli fardhu dhuhr itu bukan niat, itu cuma talaffuz bin niat, cuma disunahkan. Adapun niat yang hakikah itu adalah yang di dalam hatinya sendiri-sendiri. Jadi kesimpulan daripada itu semua, kalau kita ingin melakukan amal disertai dengan niat, itu adalah yang paling afdal. Jangan cuma niat saja tapi tidak melakukan amal. Semoga kita
diberi keikhlasan dan diberikan niat yang juga disertai dengan amal-amal sehingga bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.